Alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar subhanallah walhamdulillah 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 la ilaha illallah wallahu akbar subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Ila hadratin Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa li baitihi al-kiram wa sahabati wa qarabati li Rasulillah ajma'in wa ila arwahi jamil awliya wa syuhada wa salihin wa ruh Sayyidi Syekh Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali wa ila Sayyidi Syekh Abdul Qadir Jailani wa ila Sayyidi Syekh Saman Al-Mandani wa ila Sayyidi Syekh Muhammad Asal Banjari wa ila Sayyidi Syekh Abdul Saman Al-Qalibani wa ila arwahi jami'i masyayikhina wa masyayikhukum anallah al-karimur rahman yadaghashahum birrahmah wal maghfirah wa yu'idu alaina min barakatihim wa ulumihim wa nafahatihim fid din wal akhirah wa ila hadratin nabi syunilahumul fatihah. A'udzubillahi bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi faqaha fid din wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin. Dan kata Fudail bin Iyad rahimahullahu ta'ala, halaman 429 yang Melayu. Idza ra'aitul laila muqbilan farihtu bihi wa qultu akhlu bi rabbi wa idza ra'aitu subha adrakani istahwashtu karahiyata liqa'in nas wa ayyuji'ani man yushghiluni an rabbi. Kita masih membicarakan faidah daripada uzlah. Uzlah artinya menyendiri tetapi menghadapi manusia lagi. Nah, semalam yang pertama di antara manfaatnya, faidahnya menselesaikan dirinya di dalam berbuat ibadah supaya nyaman, jinak lawan Allah Subhanahu wa taala, kadada yang mengganggu. Lalu ujar Al-Imam Fudail bin Iyad rahimahullahu taala, apabila aku lihat akan malam itu padahal ia berhadap, artinya parak maghrib, malam hendak datang, maka sangat suka aku dengan dia Jasidin, dan aku berkata di dalam hatiku, sekaranglah aku dapat bersunyi dengan Tuhanku. Bukan aulia-aulia Allah itu bila sudah malam datang, Masya Allah senangnya, gembiranya hati mereka. Kenapa ya saat sekarang inilah baduduaan lawan Allah Subhanahu wa ta'ala, basunyi-sunyi lawan Tuhanku Jasidin. Dan apabila aku lihat akan subuh itu mendapat akan daku,
bila subuh jasidin sampai lawan aku sudah, maka sangat liar hatiku, galau aja kita wahai estahwastu tu gundah galau bila sudah subuh mah kada nyaman lalu hati nih. Ini wali nih lah, bukan wali-wali nih. Di antaranya Sayyidina Syekh Fudail bin Iyad nih. Bila sudah subuh ini liar hatiku jasidin. Kenapa? Karena aku benci berdapat dengan manusia. Bila sudah subuh datangan pulang sama orang. Nah ada orang wali-wali itulah kada katuju lagi lawan makhluk nih sudah. Nyalan Tuhan aja lazatnya sudah. Sampai makamnya sudah nangka itu tuh. Lain makam kuburan dan artinya mereka-mereka ini bila lawan manusia ini kada nyaman lagi karena lazat lawan Allah Ta'ala sudah. Bila orang telah katuju beribadah, bila ada nama mengganggu mah kada nyaman hati. Nah itu untuk sampai sudah makamnya itu sudah. Kenapa? Makanya bila sudah subuh hari liar hatiku jasidin. Karena aku benci dahakun berdapat akan manusia. Dan aku benci bahwa datang akan daku oleh seorang membimbangkan aku daripada berbuat ibadat akan Tuhanku. Amun sudah subuh itu kena macam-macam, orang minta banyu, minta ini lawan tuan guru makin wali makin nyai lagi sudah. Jadi amun lawan mun malam orang kada datangan sadang sudah aku lawan Tuhanku jasidin. Senang benar hatiku tuh bila sudah maghrib tutup pintu sudah. Lawan Allah aja lagi sudah. Tapi bila sudah subuh datang, masya Allah kada nyaman hati sidin. Kenapa? Karena ada yang mengganggu, membimbangkan aku jasidin di dalam berbuat ibadah kepada Tuhanku. Ada orang tuh apa ngarannya? Ya tadi masyhur. Nah bila sudah masyhur, makam kita tulah masyhur. Ada orang ulama nang masyhur, wali masyhur misalnya. Nah itu kan kada kau berhindar-hindar lagi sudah. Kada kau mengunci ilawang, kenapa orang datangan terus. Tapi ada ngarannya wali mastur. Wali mastur tuh nya orang kadang tahunya, jadi orang kadang ada yang datang lawan sidin, jadi sidin nyaman lagi beribadah. Dan seperti bubuhan Imam Fudail bin Iyad ini sidin. Bila siang rasa terganggu, kenapa ya? Karena ada nama mengganggu dengan ibadatku sidin. Dan kata Malik bin Dinar rahimahullahu ta'ala, man lam ya'nas bi muhadasatillahi ta'ala an muhadasatil makhlukin faqad qalla amaluhu wa amya qalbuhu wa dayya'a umrahu. Ini kalam-kalam ulama salafus saleh dahulu nang mereka ini memadahkan lebih afdal uzlah daripada bergabung lawan manusia. Ujar Imam Malik bin Dinar, barang siapa tiada jinak dengan bercerita akan Allah Ta'ala, yakni dengan bersunyi padahal menyebut akan zikrullahi Ta'ala, daripada bercerita akan makhluk, maka hanya saja telah kuranglah amalnya itu dan buta mata hatinya dan hilanglah umurnya, yakni sia-sialah hidupnya di dalam dunia itu jasidin. Siapa nang kada jinak, nang kada nyaman bepandiran bercakap-cakap lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, berzikir, beribadah, kada merasa nyaman. Nyamannya itu bepandir lawan makhluk, nyamannya itu muhadasah lawan manusia, maka sungguh itu amalnya sedikit jasidin. Kenapa ya? Karena nanggaran amal itu lawan Allah Ta'ala. Nah bila orang tuh nyaman benar beribadah, yalah lawan manusia ini tapi hendak lagi, nah itu nang hebat itu jasidin. Amun kita masih rame lawan makhluk, itu jasidin sedikit amalnya lawan Allah Ta'ala. Wa amiya qalbuhu, dan buta mata hatinya, dan inya banyak menyanyiakan umurnya di dalam hidup di dunia itu jasin. Karena inya ibadahnya kada banyak, bagaul terus. Ini pendapat dulu kita, apa ngarannya tuh manfaat orang beuzlah, ya Allah, manfaat orang beuzlah nih inya kada terganggu beribadah dulu dan kada katuju diganggu. Nah, makanya berdiam aja. Nah, bahkan apabila banyak bepandir lawan makhluk jasidin daripada lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu orang menandakan kurang amal ibadahnya, buta mata hatinya kada kenalnya lawan sebenar-benar ibadah itu lawan siapa?
lawan makhluk lawan Allah Subhanahu wa taala kayak itu. Dan inya telah menyanyiakan hidupnya. Kenapa ya mau mabuk pandai aja terus kada beampi-ampihan, tak ulang pulang kisah, diulangi pulang macam-macam ibadahnya maka kada ada misalnya tuh lah. Nih kisah di sini nih ya kalau ada boleh tersinggung nih lah. Misalnya kita tuh nah maka Jasidin sia-sia hidupnya itu, kada banyak nilainya di hadapan Allah itu maksudnya. Yang kedua pulang manfaat faidah uzlah nih. Allah ada kenangan sudah tuntung manfaatnya ini dikaji pulang kekurangannya supaya timbang-timbang lagi. Mun sadang besongkop sudah di dalam rumah ada dia ulun satu mulai kamar di atasnya rencana hendak mengamalkan sayrus salikin sadang pangulun sudah ayo aja. Kita makan di mic supaya jangan diundang lagi sidin gitu supaya jangan disarwani lagi karena kada boleh lah mun kita masih aja mendengar azan mendengar orang sarwanan kita diundang tuh masih ada kewajiban kita lagi jangan lagi aku jangan dihiau lagi sudah ya dah. Kenapa yuk nih hendak mengamalkan uzlah. Faidah yang kedua dengan sebab bersunyi itu lepas daripada mengerjakan maksiat yang datang pada ghalibnya itu dengan sebab bercampur dengan manusia yaitu 4 perkara jisidin. Nang biasa nih maksiat-maksiat ini akan datang inya dengan sebab kita itu bergaul. 4 macam ini maksiat nang pasti jisidin. Jadi amun kita beuzlah nang 4 macam ini kada ta'amalakan sudah selamat kita sudah. Kada kawa kada tuh nang 4 macam ini. Artinya inya pasti menggawi maksiat yang 4 macam ini dengan sebab inya bergaul bercampur-campur. Jadi bila orang beuzlah jasin selamatnya nang 4 macam ini. Nah, pana 4 macam nih jasin. Pertama al-ghibatu. Nah, ini nyata sudah nih. Gibah. Nah. Yakni mengupat akan manusia. Bila mau berduduk berdua iam sudah. Makin bertiga makinnya ada tak kumpul cocok lawan kisah iya pulang tuh nyaman maka mengumpat manusia ini nyaman udah sambati orang habang muha sudah nyambati orang nah nyaman benar itu kadang-kadang yang nah jadi orang nang bauzlah aja sih nyata kada dia sudahnya diam aja di rumah sudah nah dia lagi sudah tasbih nomor ketikannya lagi nah itu dulu nang selamat dulu maka gibah ini panjang lebar sih membicarakan. Dan makna mengupat itu yaitu mengata kejahatan manusia pada ketika ia gaib. Menyambati orangnya kada ada. Jika ia mendengar akan perkataan itu niscaya tiada ia suka. Jadi gibah itu artinya menyambati orangnya kada ada. Amun inya mendengar inya kada katuju gibah. Amun nang disambat katuju aja orangnya alhamdulillah. Jadi kita pian ulun sambati pian ketujuh aja kalau sambati aja aku ada apa-apa aku aja aku ini biasa aku di penyinggungan orangnya aku ini ada apa-apa juga sambati aja lagi dah. Artinya seandainya kita menyambati sidin orang ada apa-apa itu. Nah bagusnya kita tuh kayak itu pang ya oleh pokoknya artinya siapa aja namanya aku napakah aku maafi aja sudah itu. Nah, paling ada bukan kita katuju atau kada jauh pang ya lah cuma aku maafi itu berasi hati itu kayak itu luar biasa. Ya nang hal itu kita kadang-kadang tuh ketujuh menyambati orang, imbah seorang disambati orang maraju langsung nyambati orang taruh saja, seorang banyaknya lagi nyambati orang lagi. Nah, jadi bila orang bauzlah aja sini selamatnya daripada penyakit nang menyagibah ini. Jika ia mendengar perkataan itu niscaya tiada ia suka dan yaitu haram lagi maksiat. Kita nih pajangan misalnya ninang ini ulun guru aja gibah nih pak nak aku meninggalkan aja ayolah uzlah aja pian sudah ayolah menang-menang ini maka ini gana-bana juga tan masuk dosa besar juga ini bahkan disambati ini orangnya para juan sampai dahulu sudah kalau disambati sarik nah ini ngalih benar nih namun kita sudah paham-paham memaklumi sudah bermaafan aja ya Allah jangan apa-apa ulun sudah biasa aja nangaran pian tuh di mana kesambati orang aja harus ulun kan sambati orang juga aja ringan sudah biasanya itu nah manusia nang sampurna atau ngarannya tuh namun kita kada tahan disambati orang jangan berdiam di padang orang karena orang ini bila melihat ada tuh nama ngomen berjalan pinanang tapi hanyar nah
hanya nukar pulangnya nang semalam pindah kada pakai lagi jangan ada aja namanya biasanya. Melihat bini beti-betianan pulang nah ya pulang itu aja. Apabila menggawinya ya ada aja tuh nama. Istilahnya tuh rumah becat sedikit ada namanya. Motor pindah berasi ada. Nah itu bang sudah manusia tuh sudah. Jadi kita kayak apa supaya orang selamat kita selamat. Ringankan aja hati. Pokoknya ada apa-apa lagi sudah. Ada apa-apa aja aku sambatikan apa-apa. Dasar bujur juga itu. Nang disambati orang dasar bujur juga kita. Dia dimaafi aja sudah. Nah itu termasuk ujian Nabi kita. Ada pernah nilai Nabi kita nih. Dudukan para sahabat. Dia Nabi lewat kena ahli surga. Ada orang lewat ahli surga. Jadi jarak ke sahabat-sahabat, mudahan keluargaku nang datang, mudahan abahku, mudahan ini. Kayaknya ada orang lalu. Nah, itu ada lagi yang lalu. Diiringi ya, orang tadi sampai Nabi, sahabat Nabi malam 2-3 hari di situ. Kada bisi amalan, kalau sampai yang tahajud kah khusus napa kah. Jadi jazidin napa garang hajat pian jadi iringnya aku nih sampai malam-malam di rumah aku nih. Aku nih mendengar beberapa hari nang lalu Rasulullah menyambat pian tuh ahli surga. Jadi napa amalan pian? Jadi jesin pian melihat kalau aku kuring mengaruh juga. Kada ada istimewanya. Ayo na buju-buju kada mungkin Nabi itu menyambat ahli surga muka dibisi amalia. Amun hendak juga jesin aku nih sebelum guring. Sebelum guring aku jesin nih betafakur duduk saurangan aja kita. Ya Allah siapa aja yang bersalah lawan aku hari ini. Siapa aja menyambati aku hari ini. Siapa yang menzalim aku hari ini. Kuma api badataan sudah. Jadi guring dalam keadaan selamatnya. Kada ada bisi begenangan lagi sudah. Sangat sampai igau-igau teman nampiling orang. Jadinya wah, kesal hati ya Allah. Guru namanya kada ada lagi kayak itu sudah. Jadi bersihnya nih kada ada. Pokoknya sebelum guring setiap kali hendak guring duduk. Ya Allah, siapa aja yang menzalim aku hari ini, siapa aja menyambati aku hari ini, siapa aja nang pokoknya napa-napa kan nang gawin kada bagus orang nih, kuma api badataan. Nah, jadi jazidin mungkin itu sakun apa ngarannya nang maulah ikam itu jadi ahli surga. Didatangi lawan Rasulullah, ya Rasulullah kada ada amalnya. Kada ada amalnya. Nang inya sidin tuh kada ada, tapi ya Nabi sudahlah disampaikannya sudahlah. Bahwasanya inya tuh hatinya bersih benar, kada ada menipu, kada ada pemikiran macam-macam. Enggak ada bekesah, itulah aja Nabi sudah. Mengkawa tuh kita tuh nangka itu pang itu. Jadi kada begenangan lagi subuh. Lebih tamu orangnya menceling mata masih. Udah tahan aku melihat. Nah, nangkawa lah kita senyum-senyum aja lagi lah. Nah, itu luar biasa tuh. Wali itu bilang kayak itu tuh sudah. Kawa dianggap orang tuh min ahlil jannah sudah ya Allah. Nah, senyum terus banyak ada lagi begenangan macam-macam. Nih mengupat macam ini penyakit kita badataan sudah itu sudah. Cuma ya tadi sebagai kita nangaran kita hendak supaya selamat, sidin selamat, kita selamat badataan. Udah aku maafi aja sudah itu. Nah, itu. Pertama ghibah. Yang kedua jasidin bila kita beuzlah nih selamat daripada ngarannya maksiat riya. Riya itu minta lihat, yakni melihatkan ibadatnya itu kepada manusia. Amun kita batampai, amun kita keluar, ada tuh kadang-kadang riya tuh. Melihatkan ibadatnya itu kepada manusia supaya dipuji oleh manusia. Atau supaya dimuliakan dia oleh manusia. Nih tuh pang. Penyakit-penyakit nangka ini mun surangan kada mungkin. Mun riya juga surang napa sih lawan siapa batampai. Ya lawan siapa lagi. Nah bila orang beuzlah jasidin nih selamatnya daripada riya nih sudah. Nah, bisa berhilang badataan nih kena nih menarik ini. Mana haji ibad ya. Sidin takutan ria aja. Nang panting-pantingnya lagi, nang panting-pantingnya haji masih gitu lagi jar. Malam anu subuh Ahad, anu lawan subuh Jumat tuh makanan pangyahan ya. Lawan bila ada pengumuman di grup undangan datang ayo ulun jar. Mulai pada nginta aku takutan ria aja. Nah, itu lain dengan ya misalnya jadi belum saatnya lagi kita anu aja dulu nih umpat sini dulu kita. Nah ini ria ini di hati lah, jangan kita nang menilai orang ria nih lah, bah ria sidin tuh aja. Inya sidin seorang nang tahu ria, nang ampun diri nih. Jangan bila malah orang pindah babaju hanyar, makan darah hanyar, macam-macam gaya orang nih. Bah tuh anak malah orang ria gitu aja. Nah itu main seuzan pulang orang. Sidin tuh jadi sidin berbaju nang bagus-bagus tuh sidin mensyukuri nikmat ya lah.
Mbah bini lain-lain bungkana hijau, habang, kuning kadang-kadang. Jadi nang melihatnya, pah iya sombong benar sih dunia hati jan. Mana laki sayang ya lah. Ditukarakan bungkana tiap malam ditukarakan. Gantiannya nang upeti malamnya juga tuh misalnya. Lalu nang melihat nang ini kada tahan, pah sombong benar aja mentang-mentang anu. Kada. Jadi nang ria tuh kita nang tahu. Jangan melihat orang bina berjalan nang bina balinggang. Desa memang jalannya balinggang berdahulu sudah. Nang kayak itik tuh ria lainnya lah. Nah, itik tuhnya jadi balinggang tuh dunia luas saja jarnya. Kau aja balinggang lagi nah misalnya. Mensyukuri nikmat Tuhan niatnya nah itu. Nah, orang nang uzlah selamat daripada ria ini jasuden. Atau supaya mendapat harta, atau supaya mendapat kemegahan, pangkat dan sebagainya, ibadahnya tadi nih diniatakannya gesanang macam-macam tadi itu. Kalau orang uzlah kadada itu sudah. Dan yang demikian itu haram, lagi membinasakan ibadah itu dia sudah. Dua sudah. Yang ketiga, as-sukutu anil amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Yang ketiga, bila kita beruzlah najasin selamat kita. Dari mana? Daripada badiam, daripada menyuruh orang dan badiam daripada melarang orang. Kita tuh lah bila melihat orang nih berbuat maksiat, kita kada boleh berdiam, itu seharusnya. Man ra'a minkum munkaran falyughayyir biyadi. Siapa melihat ubah jangan itu jangan kita. Kita kada mau ubah berdosa sudah. Melihat akan tuh nah. Paling kada ujar ulama fikih apa ya? Paling kada muha kita masam muha. Paling kada masam muha kita melihat orang maksiat itu. Kada boleh nah terus akan ya nge selalu aja. Ini tuh umpat juga. Siap Tuhan menurunkan bala lawan sidin tuh berdahulu diturunkan. Apalagi menyiapkan lapangannya, menyewakan tempatnya mungkinnya lagi sudah. Nah jadi itu kita maksiat ini kada kau berdiam. Nah orang nang uzlah ini selamat inya. Di rumah aja berdiam lagi sudah. Yakni diam daripada menyuruh berbuat kebajikan. Nah, orang kada sembahyang, kawan misalnya kada sembahyang nih. Kada kawa kita berdiam sebenarnya harus suruh ya sampai waktu. Kayak itu sebenarnya kita tuh. Bila orang maksiat tagur kayak itu. Nah, kada kawa kita badataan managur orang ini. Jadi kayak pas supaya jangan berdosa. Udah diam aja sudah. Di mana? Jangan keluar pada rumah. Nah, masjid jadi rumah seorang sudah. Nah, itulah uzlah ngarannya. Diam daripada menyuruh berbuat kebajikan dan diam daripada menegahkan orang yang berbuat maksiat. Maka yang demi itu maksiat lagi haram. Badiam. Kadeda bacaan ulun nih kami lah saja misalnya lah kadeda yang membacaan kita nih lah. Ya kita berdiam masuk surga masing-masing aja sudah kita. Banyak nang sembayangan dikompresi nang nutup aurat, nang membuka aurat, nang kada sembayang. Nah kada berdosa terus kita nang tahu nih berdosa terus. Jadi kayak pas supaya kada berdosa, sampaikan siapa kuasa kita ini ya terserah orang menilai kayak apa lagi sudah. Nang menerima alhamdulillah, nang kada menerima ya. Nah, kayak itu bang sudah. Berdiam berdosa itu kelebihan orang berilmu nang ini bahayanya tuh ya tadi bila inya tahu berdiam kena tuh sudah. Apalagi mau luakan makinnya lagi sudah. Orang maksiat harus tagur. Orang kada manggawi ibadah sampai waktu kada boleh berdiam. Bilanya berdiam haram hukumnya lagi maksiat. Nah supaya kada kayak itu napa? Beuzlah aja tuh ka Loksados itu berdiam. Ya atau rumah Haji Badri tinggi-tinggi sampai kayak menara di situ. Tangganya pacul. Jadi kada ada alasan lagi turun tuh. Nah mun turun bunuh diri lagi sudah misalnya. Nah. Mic-nya masjid jangan terlalu nyaring lagi sudah jisin. Kenapa? Supaya jangan berdosa seberataan dia. Nah itulah di antara apa orang nang beuzlah itu selamat daripada itu jisin. Yang keempat, mengikut akan perangai kejahatan. Jika ia bercampur dengan orang yang berbuat kejahatan dan bersunyi daripada bercampur dengan orang yang berbuat kejahatan itu lepas daripada demikian itu. Jadi jasimun kita beuzlah paling gak ada kita kada bakawan orang jahat-jahat ini kada aman kita. Amun kita keluar pada rumah ya kan ada aja nang jahat tuh ada aja. Orang-orang nang kada bagus tuh pasti ada manusia ada nang baik ada nang kada. Nah, bila orang tuh aja mau sembahyang tuh baik berataan sudah aja. Kada juga ada aja juga nang bu. Ya lah cuma ya tadi tuh bang
Dohok beribadah wujud-wujud. Ada nang bungli orang, kadang-kadang bukan orang Islam juga. Nang ini macam-macam. Gawian-gawian nih. Nah, udah aja sini aku berdiam aja sudah. Bauzlah aja, selamat inya. Tapi amun inya pangarannya masih bergabung, bergaul, maka ada kadang-kadang kejahatan tuh tak umpat-umpat lawan kita juga. Nah, bila kita bauzlah, jasidin selamat daripada kejahatan tadi itu. Adapun ghibah yakni mengumpat itu yaitu maksiat yang sangat dicela oleh syara dan lagi ditegahkan oleh Allah Ta'ala dan Rasulnya dan diserupakan oleh Allah akan orang yang mengumpat itu seperti memakan bangkai saudaranya yang mati. Nah, jadi orang nang menyambati orang tejar sama lawan makan bangkai saudaranya. Ujar Tuhan wala yaghtab ba'dukum ba'da. Ayuhibbu ahadukum ayyakulalah ma'akhihi maita pakarihtumuhu. Jangan mengupat setengah kamu akan setengah kamu. Jangan bayar sambetan di sini Tuhan nih. Adakah kasih hakunkah seorang bahwa kamu bahwa memakan akan daging saudaranya yang mati? Kunkah? Maka benci kamu akan pasti kamu dah hakun. Jika kita tuh melihat bah kita menyambati orang tulah ada pernah rasa-rasa genyir rasa apa-apakah? Nah, rasa daging nih, nah pasti ada hakun sudah. Cuma karena ada rasanya dan itu pasti sudah kayak itu sudah. Karena ada rasanya, bahkan rasanya pindah nyaman. Coba kita bilang nyambati orang tapi kada habis-habisnya ada aja. Nah, apa-apa karena keluar terus tuh. Nah jadi supaya selamat, nah ini kayak apa kita ya. Sedangkan kita ini bauzlah kada hakun. Ya berilaan aja itu aja. Berilaan aja terutama sudah dimaklumi aja kalau si Bapandi lawan si Dini kada luput daripada ghibah. Kalau menyambati ini maha paki bilang habang muha orang dimaklumi aja nang kayak itu sudah. Jangan tang wadah ikhlas. Umur benon si Dini iya enggak ada rame lagi nang itu gitu. Jadi tahu aja sudah perangai kakawanan nang kayak ini sudah orangnya. Nah kayak apa? Dah bila sampai subuh Allahumma sholli ala salam berilaan ini bujur-bujur kita berartinya memang dasar kita ikhlasakan dah ada bapak ulun nyebut tipian kayak apa dah ayo hari bapak lagi sudah aja nah yang menangis boleh ke rumah ya lah jangan itu nah kayak itu lagi sudah sebab bauzlah kada kawal lagi sedangkan kita bila baku kumpul sedikit ada misalnya nang kayak itu tuh nah maka barilaan aja buku sebelum guring ya Allah ulun maafi baratan siapa aja nyembati aku siapa aja aku maafin tuh itu ahli surga tuh Nabi sudah itu dah. Dan sabda Nabi SAW iyyakum wal ghibata fa innal ghibata asyaddu minaz zina. Takuti oleh kamu akan mengupat itu maka bahwa mengupat itu terlebih sangat jahatnya daripada berbuat zina. Jangan mbah menang hadis ini enggak itu ke pembantuan aja seorangnya. Buahnya be sambatan kanyang dimuntung aja seorang semuanya kanyang aja misalnya itu dapat makin nyai lagi sudah apa ngarannya berzina dapat dosa meremehkan zina dapat juga maksudnya apa karena orang yang berzina itu jasidin terkadang ia taubat daripada zinanya ya, mbak sudah sadar ya kalau Tuhan sudah kada payu lagi sudah dengar ceramah nah macam-macam menangis sudah menangi ulun-ulun ini macam-macam namun inya buju-buju bertaubat daripada dosanya tadi nih maka diterima taubatnya oleh Allah Ta'ala inya kada ada hubungan lawan yang lain inya karena darurat macam-macam orang nambah zina tuh ujar ya Allah karena ini karena ditinggalkan pacar karena laki kada maharumi karena anak banyak akhirnya kada ada usaha makanya kadang-kadang kita bertausiah tuh di ibu-ibu tuh ya kalau apa ya belajar keterampilan mulai wadai napakah mulai lontong ke apam kah ada jangan jual-jual lain apam seorang nang dijual napa-napakah jadi mun seandainya laki kada ada lagi ada tak pikir usaha tapi amun sama mata nang wet ya keluar di kantong mati mesinnya nih kena mesin duitnya nih mati ya bingung tuh nah kenapa nang dijual kada bisi apa-apa keluarga kada ada ini nah. Akhirnya ada kawan menawari kena tuh dah 4 ke begawi jam 10 mulai begawi kena jam 3 ini diantar pulang pian jan di mana tuh di pembatuan situ jam misalnya ini mana kah daripada anak kelaparan daripada ini dah bismillah lagi sudah bismillah lagi jar pulangan daripada darurat nah itu jadi perlu juga
nang bibinian nang gadis-gadis kita nang di rumah tuh kakanakan tuh nang sudah bano tuh belajar beulah keterampilan. Saya laki nang ini pian biasanya banyak janda kah banyak duda kayak. Banyak janda kalau di mana-mana. Nah, bahkan ada kampung janda ngarannya. Kenapa laki nang ini tuh gian Ustad gian ya, Ustad gian ya lah. Mana-mana nak kalting-kalting tulak nah. Mereka tahu kita marah bahaya kayak apa di situ jalan ada nang membaiki tiang listrik kita satrum jam mati sih den misalnya. Belum lagi nang di bengkel, belum lagi ini macam-macam nah. Mungkin ada dapat duit kada beli ka rumah laki nih. Nah, tapi kirakan beres habis sudah anak SPP belum bayar. Kadua ini bulik malam tuh kada buat duit dahulu ini pikirannya sampai ka masjid behuban tumbuhan sudah. Memikirakan sampai ke rumah. Sini duitnya mana? Sini aja. Oh mah. Salawat 3 lapis pulang. Ada dapat duit membawa tadi misalnya kada lawas pengumuman orang inna lillahi wa inna laki mati laki misalnya bini kayak apa nah perlu juga ulah-ulah macam-macam keterampilan tadi nih supaya jangan sampai nih zina ini nah ya maka bila sudah berbuat zina ini ganal dosanya itu dulu dan orang yang berbuat zina itu ujar sebagian ulama kita penyakitnya itu menurun pasti ada kena cucunya kabuyutnya kanak-kanak kena maksudnya nang berbuat zina pulang tuh walaupun sudah bertaubat ada tuh kena kecuali buju-buju bertaubat buju-bujur banara hanya dihapus Tuhan dosa bazina tadi itu ada kena kenapa maka anak nih bazina mungkin kayaknya bahari buyutnya bahari datunya bahari ada nya kayak itu karena zina itu apa ngarannya tuh radiusnya tuh sampai keturunan inya nah, mudah-mudahan jangan sampai kalau kita barataan kayak gitu nah. Adapun orang yang mengupat jasidin itu tiada diampuni akan dia oleh Allah Ta'ala melainkan setelah meminta halal. Nah ini daripada orang yang diupatnya itu. Jadi orang nang bazina itu jasidin jadi pinah ringan dosanya daripada menggibah nih. Inya mbah buju-buju bertaubat oleh Allah Ta'ala menyesali kada lagi mengulangi berbuat baik macam-macam. Mungkin sudah diampuni Allah dosanya sedangnya bertaubat buju-buju ditalak 3-nya bukan talak 10 sudah. Ampih aku sudah jinya. Buktinya pindahnya kada lagi sudah. Pengajian di 4 ini nang baik-baik sudah. Nah orang nang menggibah ini kada cukup. Lawan Allah bertobat. Datangi pulang orangnya. Teleponi pulang orangnya. Nah makanya kita amun kita nang ini ngalihban atau obatnya nih. Sedangkan kita penyambatan orangnya. Udah beikhlasan berdahulu aja. Pokoknya bila kita bayar samban siapa aja. Ada boleh membuat dalam hati. Ada boleh nang kada rela macam-macam. Ini kada apa-apa. Iya nah dah. Jadi kita tamu juga dalam surga nang ini nang menyambati masuk surga nang disambati masuk surga asaplah kita lama lihat kawan kita nang sama-sama sembahyang nih dalam neraka mampus nyambati aku tarus jinnya nyaman aja nah sekadar muntung aja ini ternyata ganal hukumannya misalnya tegalah kita kawan kita dibanam dalam api neraka gara-gara baca sambatan aja nah mungkin itu kenapa sebagai kita nang orang-orang nah anak penyelamat nih barilaan aja itu aja sudah. Seperti sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna sahibal ghibati la yughfaru lahu hatta yaghfir lahu sahibuha. Bahwasanya orang yang mengupat itu tiada diampuni Allah baginya hingga mengampuni baginya oleh orang yang diumpatnya itu. Bukan kita meremehkan ghibah, berarti bagus saja begibahnya, nyebarilan juga sudah, kada juga. Jangan dianggap kayak itu maksudnya apa ya artinya seandainya tuh kita tuh lah kada ingat minta maaf namanya tersambat ini udah kita maafi sudah itu dan kata Al Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala kenapa maka panjang gibah inilah pembicaraan karena ini adalah penyakit dari atasan sampai ke bawahan dari rakyat sampai ke bupati sampai ke presiden ini ulama rakyat semuanya ada aja kadang-kadang ini duduk pengajian ya kalau ayah haraannya berarti kawan nang disambat ini kada orang biasa tuan guru nang disambat katanya tuan guru pak guruannya pulang disambatinya hanya mah belajar mengaji lawan sidin kayak pamrodikam guru kita tadi tuh iya dan ya hanya mah belajar lawan sidin tadi hara gurunya pulang disambatinya mah maulah kita berhindarkan kan ada aja nang kayak itu tuh kira-kira mau di sini kada dapang ya lah di Belanda aja ada tuh wa auhallahu ila Musa alaihi salam man tabata iban minal ghibah bahwa akhiru man yadkhulul jannah coba beratnya ghibah nih wa man mata musiran alaiha bahwa awwalu man yadkhulun nar dan bertitah Allah kepada Musa alaihissalam ujar Allah wa Nabi Musa barang siapa mati padahal ia taubat daripada mengupat itu
Orangnya bertobat sudah, meninggal. Menggibah ini sudah bertobat. Maka yaitu akhir seorang masuk ke dalam surga. Amunnya masuk surga juga kehabisan. Kan bertobat sudah, kayak apa mau ada bertobat? Berat kalau nihan. Buzilah aja kita sudah bertahan. Kosong mulailah. Jadi amunnya masuk surga juga ujar Allah Ta'ala wa Nabi Musa nih, bertobatnya sudah nih. Pandudian masuk surga. Orang masukkan berdataan sudah. Seorang belum lagi bila ulun nih ya. Aina belum masih banyak lain pin duduk dia aja dulu jar. Kenapa penyakit kono ini aja? Sekalinya nyembati orang tapi bertobat sudah. Waman mata barang siapa mati padahal ia mengakali atas mengumpat itu kada bertobat-tobatannya, maka yaitu permulaan seorang masuk neraka. Nauzubillahi min dzalik. Berat ini, berat bananilah. Jadi kadang-kadang kita duduk berduaan, bertiga duduk jadi saling mengingatkan aja. Cukup sadang sudah. Janganlah tuh masuk neraka pian dah. Karena kita ini kadang menjelma amani orang ini nyaman. Nang berdiam kan karena jua dosanya. Nang orang tulah di warung, maaf tukang warung nih lah duduk. Nang minum banyo nih teh kopi jar. Nang acil dapur nang ini manyang ngagumbili sambil oh ya kah aja. Oh ya kah aja. Iya kah tuh sama jua dosanya juga. Walaupun kita tahu kisah. Nih itu nang kasihan. Dapat dosa mendengarakan juga. Orang menggibah lawan orang nang mendengarakan ini berserikat ya Nabi kita sama dosanya. Nang mendengar tahu pada orang nih lah disambatin nih kita berdiam aja. Jadi bunyikan HP aja sudah. Tereng ngeh. Ya ini bulik ulun buliknya. Maaf ulun bulik lebih dulu lah. Nama pian bulik ada panggilan darurat untuk. Karena apa baik berdosa nang ini daripada kita berdosa gibah tadi. Bila kita berdiam kadang-kadang ada orang tuh lah. Sini dulu duduk nang rami kisah ada nang habar kisah hanyar lah aja. 2 jam sampai layu waloh iwak karing karas deh iwak kukuyu matian tukang sayur kado kabulik kurang dipingkuti sidin garubaknya yang rame ini undangan lah iya kah ini aja jadi tukang sayur lapas panggerubak pun awana bulik ya itu Pak berdosa juga nih jadi bagi aja kadang-kadang kita ambil HP misalnya miss call seorang aja. Ya. Maaf belum berdahulu lah itu. Sebab bila kita bertahan nih makin banyak dosanya. Makin banyak dosanya. Nah ini ancamannya tuh lah. Jadi ini diantara penyakit orang nang kada bakhalwat nih Jasidin. Kemudian kena insyaallah lagi Imam Ghazali mengatakan i'lam wallahu alam bisawa. Panjang lagi pembicaraannya lagi. Kita habis Isya ini ada undangan, jamaah diundang barataan haulan guru Sarwani Abdan Bangil di rumah Pak Idi Muhtar. Jadi insya Allah acaranya ya maulid sedikit ya lah, betul manakib, betul makanan kira-kira. Nah mudah-mudahan ada barakah, ada manfaat, ilmu diberkahi Allah Subhanahu wa taala, barataan selamat dunia, selamat akhirat. Mudah-mudahan dosa-dosa kita diampuni Allah Subhanahu wa taala, dosa nang sengaja kada sengaja, dan mudah-mudahan kita barataan kalau ada nang tersalah-salah macam-macam tuh harus dalam hati kita udah aku maafi aja barataan itu supaya kita barataan tak kumpul kina di dalam surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum